Thanks, everybody. ดีใจกับพวกเราที่ได้มานั่งสมาธิวิปัสสนาที่นี่ลงโม30 นาที Happy to see all of you here. Learning to meditate here. คิดถึงว่าพระพุทธเจ้านานมาแล้วล่ะพระพุทธเจ้าประสูงสูง1,250 องค์แล้วพระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นหลักศาสนา Just a few days ago, there was an occasion, a Buddhist occasion called Asarahamisha. There was an occasion when 1,250 monks convened together without prior appointments. You all just came. And it was a full moon day in the third month. พระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่พระอรหันต์นะอรหันต์ทั้งหมดเลยมาไม่มั่นนั่นหมายกันพระพุทธเจ้าว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยมีหลักอยู่3 ประการที่ใหญ่ๆนะไม่ทำชั่วทำแต่ความดีทำจิตทำใจเจริญสมถะวิปัสสนาเท่านี้แค่นี้ก็พอ The 1,250 monks were not just monks, they were arhats, people who were enlightened, and they came together and on that occasion the Buddha gave a sermon that was the heart of Buddhism. There were 3 elements in that sermon. One is to do good, secondly not to do evil, and the third part, which is actually that makes Buddhism different from other religions, is the part that purification of the mind. เพราะท่านถือว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าสำเร็จก็อยู่ที่ใจพอเรามาที่นี่ก็มาในใจปฏิบัติก็ปฏิบัติด้วยใจวิปัสสนาต้องเป็นเรื่องใจ Because mind is the principle. With mind you can achieve things. And so it's important to purify it. พระพุทธเจ้าทั้งหลายนะพระพุทธเจ้าทั้งหลายสอนอย่างนี้แหละเป็นมาแล้วแต่ก่อนก็ดีเดี๋ยวนี้ก็ดีจะไปอนาคตก็สอนอันนี้แหละศาสนาทุกศาสนาเลยในโลกนี้นะมัน3 อย่างเนี่ยไม่ทำชั่วทำแต่ดีทำจิตทำใจให้รักกันเมตตาปราณีเสียสละเกี่ยวหยานกันเนี่ยมันมีแค่นี้สังคมโลกมันมีแค่นี้ So that's what if everyone could do these 3 things, do good, not to do bad, and to purify the mind, we would have a peaceful world. We would have everyone would be good to each other. เนี่ยจะทำความจุนโลกการเสียสละให้การแบ่งกัน Kindness and compassion would support the world. เราจะมุ่งว่าเมื่อเราเจริญสติสมาธิปัญญาแล้วมันจะทางใหญ่หรือว่าซุปเปอร์ไฮเวย์ทูนิพพานทูนิพพานไม่ใช่ไปทางอื่นนะสู่ความสุขความสงบความไม่ทุกข์ความไม่เดือดร้อนสู่เป้าหมายเดียวไปที่อื่นไม่ได้นะ So that's the main path to nirvana, the main path to happiness and peace. So starting with these 3 elements. เลยเราให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเจริญวิปัสสนาก็ดีก็เพื่อนิพพานอย่างเดียวนะนิพพานอย่างเดียวรักษาศีลกับศีเลนะสุขติยันติศีเลนะนิพพุติยันติสู่นิพพานทั้งนั้น All these methods, techniques that would lead to nirvana. These components. ถ้าจะว่าใบไม้กำมือเดียวที่ถือทั้งหลายมีกำมือเดียวมีนิดเดียวสอนอะไรอย่างนี้แต่ยังใบไม้ในป่าไม่ต้องพูดแล้วนะไม่ต้องกำมือเดียว All these in the hand. That's all. That's essential. That's important. That the essence of what would lead you out of suffering. You don't have to talk about the leaves in the forest. What's the leaves in the hand? These are the essence.
แค่ว่าสติปัฏฐานสี่มีอยู่สี่อย่างใช่ไหมกายเวทนาจิตธรรมให้มีสติกำหนดรู้อันนี้เป็นเครื่องหมายแค่นี้รู้แล้วปล่อยรู้แล้ววางแค่นี้เลยมันตั้งเข้ามาแล้ว So the main path is to have the mindfulness. The four foundations of mindfulness with body, เวทนา feelings, จิต citta, mind, and ฟินามินาธรรมะ Dhamma. The four foundations of mindfulness. ใครจะไม่มีอะไรใครจะไม่รู้ล่ะเรารู้ได้มีเหลือสุขทุกข์มีมันก็รู้สุขรู้ทุกข์รู้ไม่ทุกข์รู้ทางทุกข์พวกเราการเรียนกับลงไปว่าให้มันทุกข์การไม่ก็รู้รู้วิธีแก้ทุกข์กันทุกข์ Make you aware of the dukkha. Like this, you put the mask on in order to avoid diseases which could cause dukkha. มันคือง่ายนะมันง่ายผู้เจ้าไม่ได้สอนยากนะไอ้ที่ไม่ยากเราไปทำผิดมันไม่ยากมันขับรถไปตามทางก็ง่ายเองคุณขับเข้าป่าไม่ยากเอง It's easy enough teaching. It's just like driving. You just drive along the path and you don't get out into the forest and get lost in it. You just go directly on the path. ปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่มันง่ายยืนก็รู้นั่งก็รู้เดินก็รู้นอนก็รู้เราจะไม่รู้ได้ยังไงว่ารู้นี่นะมันเป็นคนตายนี่นะ So practicing to develop mindfulness of the body as one foundation. So every time you know your movement, you know movements of the body. So that awareness helps to leading to purification of the mind. พระพุทธเจ้าว่าคนพาลทำเรื่องง่ายให้ยากคนฉลาดทำเรื่องยากให้ง่ายพระพุทธเจ้านักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ทำเรื่องยากๆให้ง่ายนะแต่คนพาลทั้งหลายก็เลยทำให้เรื่องง่ายๆง่ายๆกลายเป็นเรื่องยากไปหมดเลย Intelligent people make complicated things easy, whereas the opposite, the not so intelligent people would make simple things complicated, more difficult than necessary. ที่พามคนหนึ่งไปถามพระพุทธเจ้าสมุทรการท่านสมณะเขาลงมาหนึ่งเลยลูกศิษย์สาวกของท่านทำอะไรบ้างบอกเราเด็กทำอะไรบ้างลูกศิษย์สาวกบางเรื่องพุทธเจ้าเขาบอกว่าบางเรื่องเขาก็เดินนั่งบ้างนอนบ้างคงจะผมจีวรเข้าห้องน้ำบ้างโอ้อย่างนั้นชาวบ้านเราก็ทำอยู่แล้วจะมีดีตรงไหนแล้วสมณะโคดมจะมีดีได้มีสติยืนนั่งหลับก็มีสติสาวกของเราแล้วนะไม่ได้ไปกับความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นดีนะ One time a Brahmin came to ask the Buddha, what do you do all day, or what do your disciples do all day? And the Buddha said, well, we sit, we eat, we lie down, we walk, we carry on. And the Brahmin asked, so why would that make you different from the rest of the people? We all do that too. And the Buddha said, the difference is that we do it with mindfulness. That we are aware of whatever we do, whatever movements we have, we are aware of that. And that's the difference. And with that sati of mindfulness, you can get out of suffering. ถึงพุทธทาสรู้จักตัวเองรู้จักไหมรู้จักตัวเองมันจะไม่รู้ตัวเองรู้จักตัวเองรู้หมดนะถ้ารู้จักตัวเองตัดสรู้นะตัดสรู้การรู้จักตัวเองหลวงพ่อเทียนก็ว่ารู้ตัวเองเองนะรู้ธรรมะเนี่ยก็ทำอย่างนั้นเลยหลวงพ่อรู้ธรรมะ To become enlightened is to know yourself. รู้ขันธ์ห้า
รู้กายรู้ใจมันก็รู้ที่ทุกคนก็รู้อย่างนั้น To know the elements of the body and the mind. ใจสงบก็รู้ใจไม่สงบก็รู้ใจสุขก็รู้ใจทุกข์ก็รู้ใจว่างก็รู้ใจวุ่นก็รู้เนี่ยมันดีใช่ไหม You know when you're happy, when you're unhappy, when you're confused, when you're troubled. You know all that. You know the process of the mind. You know yourself, and once you know yourself, you know the way out. ผมก็เขียนคำว่าคุณรู้ตัวคนเองคุณก็รู้คนอื่นก็รักความสุขความสงบเหมือนคุณแหละครับไม่อยากให้ใครมีข้อมาตีว่าเราต้องมาเรียนพูดดีนะ Once you know yourself, you know others. But they're not very different from you. Nobody wants to come and knock on your head. ไม่อยากให้คนมาขโมยของเราไม่อยากให้คนผิดลูกผิดเมียเรา Get things stolen from them, so we are all alike. ถ้ารักสุขเกลียดทุกข์อย่างไรคนอื่นก็รักอย่างนั้นแหละจริงเขา We like happiness, we don't like unhappiness. แต่พอเรามาที่นี่คนก็รักสงบทั้งสงบสิมันวุ่นวายอ่ะได้จริงนะสงบด้วยกัน We are all here, we like tranquility, we like peace. ผมก็เขียนพูดว่าอยู่กับหมู่ก็มันอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็มันอยู่กับเพื่อน Fourteen said that to be with a group is like to be by yourself, and to be by yourself is like being with friends. เคารพตัวเอง So respect yourself. มันจะดียิ่งอยู่คนเดียวก็มันอยู่กับเพื่อนไปก็รับพัดระวังไปมาไม่อยู่คนเดียวเกเรเกะกะไม่ใช่อยู่คนเดียวมันอยู่กับเพื่อนนั่นนะเก่งใจเพื่อนมันดีด้วยกันอ่ะ You can be by yourself, just like being with friends. You can be alone and not lonely. เราก็เขียนคำนี้เวลาเปิดประตูเปิดค่อยๆแล้วมุกของค่อยยกค่อยไปบางทีมันแก่จริงๆนะค่อยยกค่อยทำค่อยเขาค่อยก็ออกค่อยทำเป็นความสุข You can open the door widely, you don't have to bang it. You can have peace and happiness and tranquility. มันแทบตายมันประยุกต์ไปใช้หมดนะการเคลื่อนไหวเนี่ยโอ้แล้วของหล่นมันก็เนี่ยโทรศัพท์หล่นจะไม่หล่นก็หล่นไม่ได้ระวังไว้ His phone fell off. ก็ไม่เป็นไรเราก็จะเสียใจจะได้ใหม่จะเข้าไป So the screen cracked and he said, "Oh, okay, that's good. I'll get a new one. Time to get a new one." คุยกันบ้างทุกคนจะคุยกันนะ Let's have conversations. Let's talk. Any questions? I have a question about, I didn't understand about the leaves in the head and not the leaves in the forest. Could you talk about that? Could you repeat it, please? I don't listen. So up and I was talking about leaves in the hand versus the leaves in the forest. And not worry about the leaves in the forest, but to consider the leaves in the hand. Maybe that we could just have a little explanation of that, please. People by mind come here, you know. หมายถึงพระพุทธเจ้าที่สอนอริยสัจสี่สติปัฏฐานสี่เนี่ยอยู่ในคำของพระพุทธเจ้าท่านสอนเพื่อเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์นี่แหละกำมือเดียว Okay, the leaves in the hand are the essence of the teachings, which includes the Four Noble Truths อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดเนี่ย and the Eightfold Path and foundations of mindfulness. Those are included in the leaves in the hand. เรื่องศ
สตินิรันดร์มันเยอะแยะอยู่แล้วในป่าเรื่องท่านเรื่องนิทานเรื่องชาติโลกมันเรื่องท่านเล่าไปหมดเลยแต่มันเรื่องยาวมันเรียกสั้นปฏิบัติ Outside of those, so many other things that people want to know when you go after you die and this and that. But those are not essential to reach Nirvana, to get out of suffering. Ourselves to practice, to be aware what you're feeling. So like when you do meditation, your mind run like crazy, so like monkeys, and then you try to call it back home to be aware sense with your body. And then when you really go out in daily life, there are many things come in that you worry, suffering with the past, versus your anxiety with the futures. And then being practice here give us a training to, okay, I'm here. And like today, I really appreciate that. When my mind running, I feel like, no, I'm here, nothing here. And I really appreciate the present moment. I'm here, my hand moving, nothing. It's not lunchtime yet. It's not cooking time, shopping, snow. I'm sitting here, safe and sound, and know my hand moving, and call back. And I use that same technique when I go out and I have to deal with some suffering and try to think like, oh, okay, I don't like the problem yesterday, and I anxiety for tomorrow that I have to deal with, but I'm not there yet. I'm here stand with my boyfriend and we accompany each other. This is a good time with each other. It's not yesterday, it's not tomorrow yet. And this give me a chance to practicing to appreciate the present moment. Right here, right now is the best moment. Yeah. And I appreciate and I totally agree when you mentioned that. Yeah, and not only that, being in the present moment would give your mind a rest. So instead of it going here and there, everywhere, it gets a chance to sit and rest. It's just like our body, we needs rest sometimes. So if the mind gets the chance to do that, it will get calm, and you can see things clearer. It's like water with sediments. If it gets a chance to sit, the sediments sink to the bottom, and the water becomes clearer. The same with the mind, you get clarity of the mind if you let it sit and rest.